Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ib lub leej twg ntawm peb ib tug poj niam lub cev ntawm no nws muaj dab tsi kuv yuav tham teb nqes tso rau hauv no rau peb txhua tus tau xyaum thiab tau paub. Yog hais tias leej twg pom kuv lawm txhob maj maj tawm saib kuv daim video ntawm no los yog lub sij hawm ntawm no kom tag thiaj li paub hais tias kuv hais dab tsi nyob rau hauv no na. Tsom yeej xeeb tsis paub kiag li, koj yuav tsum tau paub hais tias tsev me nyuam poob qes nrog txiv neej pw muaj qhov hais tias mob no na. Muaj qhov tias mob thiab muaj qhov tias dhuav txiv neej tshaj plaws li ntawd thiaj li txhais tau tias koj lub tsev me nyuam ntawm no nws twb poob qes. Peb ua ib tug poj niam nyob tsis muaj qhov hais tias xav xav nrog txiv neej pw zoo yam li txiv neej xav nrog poj niam pw, tab sis peb yuav tsum tsis muaj qhov hais tias dhuav txiv neej thiab tsis xav nrog txiv neej pw no na. Peb poj niam ces yog li no. Nqe thib ob, koj lub tsev me nyuam ua li cas koj thiaj paub hais tias nws ua hauj lwm tsis zoo thiab nws tsis ok rau koj, ces yog koj cov khaub ncaws. Qhov tseem ceeb yog koj cov khaub ncaws ntawm no nws yog ib co uas dawb dawb zoo li qi qai thiab nws yaj tag nws ntxaus koj lub ris nkauj ntxaws tag es nws tsis txob thiab tsis tom no koj lub cev nws thiaj li ok. Yog hais tias nws muaj ib co khaub ncaws daj daj, daj daj zoo yam li cov khuam taum los ntxhib ntxhib es los pw koj lub chaw mos nws mob tshaj plaws thiab ua rau koj lub chaw mos ntawm no nws txob tshaj plaws, nws tsw txheb tsw phem tshaj plaws. Ho muaj ib co khaub ncaws dawb no mas nws zoo yam li cov qai daj daj uas tab sis nws tsis ntxhib zoo li khuam taum li no nws kuj tsis ok rau koj thiab. Ok, ces nws zoo yam li cov qi qai dawb dawb uas tawv ces nws ntxaus tas koj lub ris nkauj ntxaws, yog li ntawd ces nws thiaj li ok rau koj no na. Nqe thib peb tuaj, ua li cas koj thiaj paub hais tias koj lub cev nws tsis tseem tshaj es koj lub ntsej muag ntawm no ces ib lub ntsej muag uas muaj pob los yog muaj hiav tas li xwb no na. Ces koj yuav khaub peeb ntau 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 coj los tha, tha ntau tshaj plaws tab sis nws tsis ok thiab nws tsis zoo nkauj rau koj li. Ces txhais tau tias koj lub tsev me nyuam nws ua hauj lwm tsis zoo lawm. Tsis txhob kho lub ntsej muag ntawm no tas li xwb, yuav tsum tau kho koj lub cev sab hauv thiab. Yuav tsum tau yuav kom tau ib co tshuaj poj niam coj los siv kom koj tus kheej ntawm no nws ok xwb ces tau lawm. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum huab cua no. Yog hais tias leej twg tab tom ntsib lub vib thim uas ntsej muag tsis zoo nkauj los yog tias chaw mos txob chaw mos tom, ces kav ceev mus yuav tshuaj poj niam coj los siv na. Nej xav nug kuv los tau, nej hais tias ntawm nej twb muaj cov tib neeg uas muag nyob ze ze ntau ntau thiab ces nej kav tsij mus yuav coj los siv kom zoo xwb. Mus nrhiav kom tau, mus yuav kom tau coj los siv kom peb tus kheej ntawm no nws ok xwb ces tau lawm. Tias nej txhua leej txhua tus nyiam kuv thiab xav xyaum xav paub txog vib thim ntawm poj niam lub cev ntau tshaj kuv no thiab no ces los theo dõi kuv thiab los caum los saib kuv, kuv los qhia ntau ntau yam fab foj uas ntawm txog ntawm peb poj niam lub cev los txog ntawm peb tib neeg txoj kev hlub los yog txog ntawm peb kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no txhua lub sij hawm nyob rau ntawm tus YouTube ntawm no. Yog hais tias leej twg nyiam kuv thiab ces kav tsij caum saib mus saib tom ntej no kuv yuav qhia tau zoo li cas thiab kuv vam thiab cia siab hais tias tom ntej no kuv yuav tsum tau qhia kom tau ib co lus zoo thiab kom peb khaws tau mus ua peb lub neej ntawm no nws yuav zoo thiab vam meej tshaj qub thiab nws yuav zoo tshaj qhov qub rau peb txhua txhua tus na. Ces nyob zoo thiab ua tsaug rau nej txhua txhua tus lub sij hawm uas los nug kuv thaum pib mus txog thaum xaus thiab. Yog li ntawd ces rov qab sib ntsib nej dua txhua lub sij hawm na.